face off a this with mi, man. Turn off your camera. Watch out, mama. Mi nah turn off no camera, yuh know, 'cause start it a tek it. Watch out now. Watch out now. It a tek it time start. Good morning, the big, the, mi have one name fi it, the Humpty Dumpty bum weh sat up pon wall, 'cause she hungry 'cause siddung round her table and cyaan move from round that. Everything weh mi talk yesterday a logics. Nothing weh mi talk yesterday nuh so it go. And mi go fi show yuh something now. Mi a go tell any, yuh see anybody weh a call mi name, mi a beg unu please. Because maybe when mi a go seh now, it a go offend unu. Go nyam out unu mama when she a see. Notice mi come pon this and mi nuh call nobody name. Seh if unu waan get offended, unu get offended. I don't give a flying hold no mouth. Mi nah hold no mouth fi nobody again. Mi done. Not even mi mama can tell mi bout come off a internet. As unu step pon mi can what time it is. I want to know. But yesterday, but yesterday, mi tell her seh mi call your name. Yesterday she text mi and tell mi bout mi fi stop call up her name. Yuh know, mi seh big, mi text her back. Mi text her back. Yuh see mi, yuh see mi. Mama, mi a text dem bad up power, but she can't bad up nobody. A who, man? Go bad up. Big idiot. Big idiot. Mi seh, alright, when mi deh pon the live yesterday, when she never come join the live, mi get fi diss out her bumbo. She a try seh Queenie call her and tell her seh, let mi tell yuh, hold on. Yuh see she and she, dem and dem bwoy good bumbo. Dat mi haffi tell yuh. Seh dem and dem can call dem one a and plot and set. Mi tell yuh already, yuh know, Moo Moo, nuff a dem ting yah weh yuh see, yuh know, a siddung dem siddung and orchestrate it, yuh hear? Yuh see, moment dem nuh have nobody inna yuh ting, a prips out yuh ting, dem cyaan. This is crazy. Oh. Mi believe yuh now. Mama, yuh see, moment dem cyaan watch out yuh ting and source out yuh ting, mama, dem cyaan get to yuh. But yuh see, moment dem have somebody, dem can plug, dem can plug inna dem head, dem create babe. Believe yuh, yuh know what? And a tell her bout mi deh pon live. The whole a dem a, hey, mi tell yuh, see, yuh see any a dem step pon mi, mi a go mek dem bawl yuh. Yuh hear dat? Memba mi tell yuh dat. Mi, a personally, a go mek dem bawl. Mi a go do time. Memba mi tell yuh straight. Mi nuh give. No, we not do Yesterday, my mother call mi, Moo Moo. Moo Moo. Moo Moo, yes. Weh yuh seh? Weh yuh just seh a while ago? How we do time. We not do no time, do we? Mama, mi personally, mi personally do time. Mama, mi a tell yuh straight right now. If dem even come in front of mi and spit in front of mi, I want to tell yuh, mi tired of disrespect now. The whole of dem big. I want to tell yuh. I want. Yo, Sharon Blunt. Yeah, the comments, I don't know why you pay them mind, Mello. Let them type. I don't read nobody. Get off of my chest. Yuh know, my mother call mi yesterday and seh to mi, seh, "Wah mek mi love trouble?" Mi seh, "Mommy, mi nuh trouble nobody, yuh know. Mi go pon it and talk my side. When dem deh pon it a talk, nobody cyaan tell dem come off. So mi nuh want nobody call mi and tell mi bout." Oh, a dat mi haffi tell yuh. A serious, mi serious right now. Just a while ago, my friend, yuh know, when mi and Mello bawl it out, yuh know, mi seh, when Unu better already see it. 'Cause one ting wid unu, unu love throw shit pon people and nuh want people throw shit pon unu. I want to know. So yuh nuh see seh mi deh pon the live yesterday and mi nah call nobody name. I saw mi get cross a while ago and mi seh, business wid dem. Do it. Seh dem do it, 'cause mi seh mi call name. Mi seh, weh yuh, who yuh seh mi cuss yuh for? And we a hold a reasoning. And if she That is it. Oh, dem two dem. So how the wife a report to the baby mother? That not sound good. Dem been a lock tail, man. The two of dem been a lock tail. Queenie a report to Cray Cray. That's why I seh dem been a talk so much. Mi nah go back a no England 'cause dem cyaan set mi up. Dem cyaan set mi up over that. Dem cyaan set mi back over that. Oh. Dem cyaan, people cyaan hold mi over that. Life for mi, yuh and that baby deh gone to hell, go have nothing fi do wid yuh and that. From the moment yuh tell lie pon mi, gyal, mi nuh have nothing fi do. Nothing weh mi seh yesterday a nuh lie. Nothing weh mi seh, a logics mi talk, facts. Anything weh mi talk a weh happen. Mi nuh know if a people, man, but see mi boyfriend deh. Who? Cash Wayne. No, yuh nuh know that man yah. Mi soon. Synergy, my baby, my best friend. No. No, him nuh know yuh. And don't look pon him when him come up. Yuh haffi ask him if him know mi. Yeah, 'cause that. But do it. When yuh seh, when she seh that this man, mi seh, true, do it. Mama, yuh hear that? No fight a set up. That mi haffi tell yuh. Airport thing alone mek mi know weh mi a go through. Yuh hear mi tell yuh? Oh. But she bawl it out. She bawl it out. She said, Queenie call me and tell me that you're chatting me and do it. Chatting me on the live. Anything when mi come pon this come talk away, been chat already. Mi just a talk my side. Weh di mi seh mi a wait, mi a wait fi see next half go pon di bumbo. Mi get fi throw down every muma pon this and don't give a flying. And who fi tek plane, tek plane and send di itis dem. A unu alone a blood. A unu alone have mouth can talk. How di fuck do unu? Mi nah pay fi my own, you know. Mi nah see unu a pay fi unu own, you know. So mi nuh know how unu want fi come up captive from. All if she cuss her, she shoulda just, all if she tell yuh seh him over here, just gwaan. Mi nuh know weh she tek dat boots. Mi nah go lie though, mi nah sit down pon phone and talk to no mate over. Mi nuh give a, not even my old ex-man dem, no gyal can sit down and come tell mi nothing. Never. Dem crazy. See all man a tek up this thing pon demself. Okay, and a call all other man fi gyal chase him man inna. Bad man a want yuh youth. Di gyal neither. So nuh own up no gyal bum. Bum. Text mi a tell mi, dawg, mi see yuh. Mi see, mi see, mi see, mi see, mi. Yuh did put it under di year one. No, that shit just put me off, though. Yeah, there. That shit. What? Yeah, there. When mi hear shit, just while ago, Mello seh to mi, hear mi to Mello, mi seh, Mello. Yuh know, mi just mind yuh nuh hear good. Cause mi come pon yuh live and mi hear yuh mention her, mi go pon her thing and mi see her live over there. Mi a seh, mi go pon it too, yuh know, mi a seh, add mi nuh. Mek I get fi lim up yuh. Nah come over. Mi think seh mi am, cause it sound like she a class mi and Mello. That's what dem a seh. A mi she a class, cause she text mi yesterday, a seh mi fi stop call up her name, and mi seh, phone, yeah, yuh deh fi stop text mi. And she still a text mi, mi just block her. A yesterday mi block her. A yesterday mi block her, I swear. All this, yuh know, mi seh, mi like that person, yeah. Come pon this morning, yuh know. Mi seh mi never da come, but mi a show dem seh, oh, mi nuh afraid. Mi show, yuh see, mi show dem seh mi afraid. Dem a think seh, yo, dem a, mi not even a drink. Mi sober. Sober mi a tek unu on to. Dat mi a tell yuh, mi nah smoke, nah drink. Ready. Wait, dat mi a fi tell. We can't hear you. Oh, comes. There you go. Go on. Juju British post her and do it, cause mi go pon di live and mi a seh, why unu a talk bout this whole story? No months old story this with you and Because she go start a live yesterday and start talk, and what she think people nah go record. But now she upset because dem over there a class. No, this morning mi hear her fi myself. When she come out and a talk, well, I know, Mumu, Mumu, when she come out and a talk, when she a talk, she nuh feel like mi da get beaten too. Okay. Eh? She nuh feel like mi da get beaten too. It's weird to me when yesterday yuh tell mi seh she and Queenie already deh pon di phone. So when yuh come out pon di internet a talk bout it, a talk bout again. Eh? A nuh lie. So yuh gotta expect what yuh gonna get.